Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъ абон студийы Чысиаты Алинӕ. Республикӕйы къухдариуӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ӕнӕниздзинады фӕдыздӕхӕн размӕ цӕуа ӕмӕ цӕрджытӕн конд цӕуой гъӕдджын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон лӕггӕдтӕ. Уый нысанӕн республикӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй хуынд ӕрцӕуынц хицӕн ӕмӕ хицӕн профильты специалисттӕ. Ныр дӕр та Дагъыстанӕй хуынд ӕрцыд дохтыр-травматолог, кӕцы бынӕттон дохтыримӕ иумӕ сарӕзтой операцитӕ цины ӕмӕ агъды ӕрхӕг баивыны фӕдыл. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны республикон бирӕпрофилон медицинон центры арӕзт ӕрцыд бӕрзонд технологион операци цины ӕмӕ агъды ӕрхӕг баивыны фӕдыл. Республикӕ Дагъыстанӕй ӕрхонгӕ специалисттӕ дохтыр-травматолог Ратмир Абдусаламов йӕ командӕ ӕмӕ травматологийы хайады травматолог-ортопед Константин Серветник абон операцитӕ сарӕзтой цыппар адӕймагӕн. Уыдон арӕзт ӕрцыдысты ӕнтыстджынӕй, пациенттӕ сӕхи хатынц хорз. Ратмир Абдусаламов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ эндопротезирование операцийы нысан у пациенты цардӕгъӕд фӕхуыздӕр кӕнын. Кӕд уый операцийы размӕ сахъатджыныл нымад цыд, уӕд йӕ фӕстӕ та йӕ сахъатдзинад ист ӕрцӕуы. Это первая у нас пациентка лет 45, у нее врожденный диспластический коксартроз, это врожденный вывих бедра. Мы выполнили эндопротезирование тазобедренного сустава. Эндопротезирование – операция, которая улучшает качество жизни. И, собственно говоря, поставили систему импланта тазобедренного сустава компании Johnson Johnson. Завтра пациентка уже будет сидеть, послезавтра уже на костылях будет ходить. Месяц на костылях ей будет достаточно, месяц на палочке, и потихоньку она вернется в свое нормальное русло. Вот видите, она первая даже на операционном столе сказала, неужели я буду ходить без боли? Будет ходить. Ратмир Абдусаламов банысан кодта, зӕгъгӕ, дисы баппӕрста Хуссар Ирыстоны рынчындон медицинон ифтонгадӕй куыд ифтонг у, уый. Хочу сказать, что приятно удивлен оснащением Республиканской клинической больницы города Цхинвала. На самом деле, как в европейских клиниках. Я стажировку проходил во всех мировых клиниках. Вот реально как в европейской клинике. На самом деле это очень приятно. Я могу вам сказать, что не во всех клиниках, точнее в 80% клиниках Российской Федерации такого нет. Хуссар Ирыстоны дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты ӕрхджыты эндопротезированийы фӕдыл операцитӕ. Раздӕр ма куыд хъусын кодтам, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрад Константин Серветникы ахуыр кӕнынмӕ арвыста Дагъыстаны республикон клиникон рынчындоны эндопротезированийы центрмӕ. Уый ам ахуыр кодта цины ӕмӕ агъды стырдӕр ӕрхджыты эндопротезированийыл. Ӕппӕт Цӕгат Кавказы цины ӕмӕ агъды ӕрхджытыл операцитӕ иуыл фылдӕр аразынц эндопротезированийы дагестайнаг центры. Азы мидӕг ам саразынц 900-йы бӕрц операцийы. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Харибаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон автоинспекцийы управлени сиды шофыртӕм, цӕмӕй фӕндагыл уой лӕмбынӕгдӕр. Ӕввахс бонты мӕгуырау боныгъӕдтӕ кӕй уыдзӕн, уый фӕстиуӕгӕн. Ахӕм боныгъӕды гӕнӕн ис фӕндаг сӕлгӕ дӕр ныккӕна. Уымӕ гӕсгӕ паддзахадон автоинспекци сиды шофыртӕм, цӕмӕй сӕ машинӕты сӕрдыгон цӕлхытӕ раивой зымӕгонтӕй, хъахъхъӕной дистанци ӕмӕ тагъдады режим. Ведомствӕйы ма сидынц фистӕгӕй цӕуджытӕм дӕр, цӕмӕй фӕндагыл иу фарсӕй иннӕмӕ хизой сӕрмагондӕй рахицӕнгонд бынӕтты. Зымӕг къӕсӕрыл ис ӕмӕ боныгъӕд дӕр фӕивта. Уымӕ гӕсгӕ фӕндагы уавӕр февзӕр вӕййы, мит куы руары ӕмӕ фӕндӕгтӕ сбырынцъаг вӕййынц. Транскомы фӕндагыл ныртӕккӕ ис мит, фӕндӕгтӕ сты бырынцъаг ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт шофыртӕм дӕр хатӕм ӕмӕ сӕ курӕг стӕм, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ машинӕтыл бакӕной зымӕгон цӕлхытӕ. Уымӕн ӕмӕ бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй ахӕм уавӕры сӕвзӕры фӕндагон транспортон цауты тӕссагдзинад. Зымӕгон цӕлхытӕ кӕцы машинӕтыл нӕ уа, уыдоны хицӕуттӕ закъонмӕ гӕсгӕ цӕудзысты иваргонд. Президенты фонды фӕрӕзтӕй дарддӕр ӕххуыс цӕуы тыхст уавӕрты бахауӕг адӕмӕн. Ацы хатт та баххуыс кодтой Цхинвалы цӕрӕг бинонтӕн, кӕцытӕн басыгъд сӕ фатер. Ныр хатӕнтӕ ӕрцыдысты цалцӕггонд ӕмӕ бинонтӕ ног азыл сымбӕлдзысты сӕ ног сцалцӕггонд райдзаст цӕрӕнуаты. Темӕ дарддӕр кӕны науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела. Ноджыдӕр ма иу бинонтӕн ӕххуыс ӕрцыд Президенты фонды фӕрӕзтӕй. Вокзалгӕроны уынджы фӕндзӕм хӕдзары цӕрӕг Гойаты бинонтӕн 2012 азы ӕхсӕзӕм декабры сӕ ӕртӕхатӕнон фатеры ӕрцыд зынгсивӕрзт. Бинонты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы цау ӕрцыд арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы, рухсы телтӕ раст иу кӕй не рцыдысты, уый фӕстиуӕгӕн. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕвӕстиатӕй баххуысы фӕстиуӕгӕн фатер ӕнӕхъӕнӕй нӕ басыгъд, ӕрмӕстдӕр иу хатӕн ӕмӕ бахизӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕджы бинонтӕ бахардз кодтой дзӕвгар ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ сыл ӕнӕнхъӕлӕджы ахӕм хабар куы рцыд, уӕд сын тынг фӕзын. Фӕздӕджы тӕф ӕмӕ уымӕлы фӕстиуӕгӕн иннӕ хатӕнтӕ дӕр рӕстӕгмӕ цӕрынӕн нал бӕззыдысты ӕмӕ бинонты бахъуыд сӕ ӕввахс хӕстӕджытӕм ӕрцӕрын. Сӕ тыхстӕй Гойаты бинонтӕ ӕххуысмӕ бахатыдысты республикӕйы президент Бибылты Анатолимӕ ӕмӕ сын баконд ӕрцыд ӕмбӕлон ӕххуыс. В связи с тяжелым материальным положением я была вынуждена обратиться к нашему президенту Бибилову Анатолию Ильичу с просьбой об оказании помощи в восстановлении спальной комнаты и прихожей. Несмотря на свою загруженность, а также то, что большое количество граждан Республики Южная Осетия нуждаются в улучшении жилищных условий, по распоряжению президента Республики Южная Осетия Анатолия Ильича сотрудником администрации президента Таймуразом Черменовичем нашей семье была оказана посильная помощь в восстановлении пришедших в непригодность жилых помещений. Ныр фатеры зынгсивӕрзты фӕд зынгӕ дӕр нал кӕны, аразджытӕ бацархайдтой куыстытӕ рӕстӕгыл ӕмӕ гъӕдджынӕй бакӕнын, ӕмӕ та ныр хатӕнтӕ сты райдзаст. Также хочется выразить слова благодарности мэру города Цхинвал Алану Григорьевичу Кочиеву, который также распорядился заменить балконные блоки. Кӕд фарон ног азыл бинонтӕ сымбӕлдысты тыхстӕй, уӕд ныр та сӕ уавӕр фӕивта хуыздӕрырдӕм. Заринӕ арфӕ ракодта, зӕгъгӕ, алчидӕр уӕд фыдбылызтӕй хызт ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта, сӕ тыхст рӕстӕджы сӕ фарсмӕ чи балӕууыд, уыдонӕн. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры республикӕйы банысан ӕрцӕуы хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон. 32 азы размӕ нӕ адӕм цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый цӕмӕй сомбоны фӕлтӕртӕй рох ма уа, уый нысанӕн ахуырадон уагдӕтты уагъд фӕцӕуынц хъӕбатырдзинады уроктӕ. Иу ахӕм мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд 12-ӕм астӕуккаг скъолайы дӕр. 12-ӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд лӕгдзинады урок. Мадзал нысангонд уыд дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры боны цытӕн. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры ӕрцӕугӕ цауты хайадисджытӕ. Уыдон скъоладзаутӕн радзырдтой уӕды цауты хабӕрттыл. Ахуырдзаутӕ ӕмӕ уазджытӕм фарстытӕ лӕвӕрдтой, цы сӕ цымыдис кодта, уыдон фӕдыл. Урокӕн йӕ сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры патриотизмы ӕнкъарӕнты хъомыл кӕнын. Сегодня мы пригласили наших ребят, это у нас те, которые непосредственно принимали участие по защите вот этой, перекрытии вот этой дороги к подступам нашего города. Это Гаглоев Анатолий, Парастав Михаил, Бестаев Ахсар и Валиев Вадим. Мы сегодня нашим детям, старшеклассникам, 7 по 11 класс хотим сказать и рассказать воочию, чтобы ребята рассказали, какую роль они сыграли по защите нашего города, нашего народа, и чтобы именно они узнали, что такое патриотизм, что такое долг, что такое Родина и что такое наш народ. Мадзал бацӕттӕ кодтой хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн, радзырдтой сын сӕ адӕмыхатты истори, йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы хъайтарты тыххӕй, афтӕ ма хӕдбар паддзахады сырӕзты истори дӕр. Сывӕллӕттӕ стыр цымыдисимӕ хъуыстой уазджыты ныхӕстӕм. Когда я сказал, что у нас сегодня будет мероприятие, посвященное 23 ноябрю, то они оживились. Я думаю, что для них это будет довольно-таки памятным днем. Мадзал рауад мидисджын, ахӕм уроктӕ ахуыргӕнинӕгтӕн сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уыдоны руаджы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕвзӕры раст цӕстӕнгас цардмӕ. Афтӕ иу цалдӕр лӕппуйӕ мӕ ныхӕстӕ кӕнӕм афтӕмӕ. Уӕдмӕ адон дӕр автобустӕ ӕрбацыдысты мӕ рахызтысты шингӕнгӕ тырысатимӕ. Ну, построились в колонну. Мы Рошанч. А мы, Павлович, по краям спускаемся, перед ними, по краям. Ну, что-то назревало, ну, чувствовалось, что-то будет. Сӕйраг шу изунис. Сами мика, ифт, афтӕ, разӕй, раздӕр ӕдыдысты, шингӕнгӕ кодтой, фӕлӕ мах сӕ фӕстӕмӕ шедар тосса, бошедито, мой кӕдӕм шем, шедар момент, ӕрлӕудысты сӕхуыдтӕ. Первый попавший парень, не, вот кто с правой стороны. За, Ой, ай мода, кухари мод. Давай цепочка, цепочка лӕппутӕ, давай. Мадзалы хайадисджытӕ раарфӕ кодтой скъоладзаутӕн ӕмӕ банысан кодтой сӕ сӕйраг хӕс кӕй у ахуыр кӕнын ӕмӕ ахӕм хуызы ӕвдисын сӕ уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ. Кӕронбӕттӕны уазджытӕн балӕвар кодтой бузныджы фыстӕджытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут дыууынӕстӕм ноябры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн асӕст боныгъӕд. Къуайсайы рауардзӕн чысыл къӕвда. Бонӕй 5 ӕмӕ ӕхсӕвы та 3 градусы хъарм. Дзауы районы бонӕй 10, ӕхсӕвы 6 градусы хъарм. Знауыры районы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕмӕ ӕхсӕвы та 6 градусы. Ленингоры районы бонӕй 10 ӕмӕ ӕхсӕвы та 5 градусы хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 11 ӕмӕ ӕхсӕвы та 5 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.